Karpuz 2 lira kilosu. Türkiyeylä aynı. 6 lira. Ha, 2 lira. 2 lira, 2 lira. Türkiye şey, karpuz. Mandalina 20 lira. Greyfurt. Greyfurt mandalina. Portakal 10 lira. Muz bizdä aynı fiyat. Ondan sora çeri domates 20 lira. Oo. 8. Sivri domates 10 lira. Oo, börek çok pahalı. 10 lira domates. Pembe domates 12 lira. Mantar. Domates 10 lira kilosu ya, domatesi. Kayısı. Kayısının fiyatı nerede? Kayısı fiyatı. Kereviz. Ama sebze çeşidi artmış yani, kereviz. Evet. Brokoli bile var. 5, karnabahar bile var ya. Dereotu. Dereotu 5 lira. Ama acayip pahalı ya. Taze soğan 193 ley. Kaç lira yapıyor? 30 lira mı? Bak, kim alacak taze soğan? Maydanoz 188. Ha, şey değil ya. Marar. Marar kilo fiyatı. Taze soğanın kilo fiyatıymış bu. Kilo fiyatları. Zeytinlere bakalım. Zeytin. Siyah zeytin yok. 27. Mısır 21 ley. Tamam, bak, bırak da. Yani 7 lira. Bu tava ne kadar? Bak, 600 ley ne oluyor? 600 ley. 200 lira. Dandik mandik bir şey. 611 ley. Şaka ya. Oo, öbürü de krep tavası. Kuru soğan, kuru soğan. Kuru soğan ucuz, 2 lira kilosu. Türkiye'den ucuz kuru soğan. Ondan sonra kırmızı pancar, o da ucuz. Patates. Patates 12,70 ley. Patates 4 lira. Ne alacaktık? Biz su alacaktık. Su, içecekler şurada. Peynir. 68,75 ley. 160 ley. 60 ley. Mozzarella. 29 ley. Bu 10 lira. Şu peynirler, o peynirler çok güzel. Kaşkaval işte, biz yedik ya şeyde. Konserve balık. Kuru balık yanına bira. Bak, somon balığı. 128, yani ne kadar oluyor? 40 lira, kaç? 40 lira falan oluyor. Nasıl? По-русски можно? Что вы делаете? А, просто снимаем. Если нет, то нельзя, нельзя. А, окей. Просто мы спросили.